Nitak pha hong musak a, khuavak hong musak khawm ahih man Topa tungah lungdam ko khawm lai ding hi. Khut siangthote lamto khawmin Topa hoihna phat khawm lai ni. Topa aw, nang na hoih tawntung hi. Na kikhel ngei kei hi Topa. Phattak luat cei Topa aw, lungdam ung. Tuni ciang nong cing nong kepnate ko a ding kicing ngiat hi. Na hehpihnate ko a ding kicing ngiat hi Topa. A phattak pen a siangtho pen, kumpite kumpi aw, a siangtho pen munah Topa nang kong koih uh hi. Tuni-in ah Topa kong paipih uh Topa aw, ka mawhna ka khialhnate hong maisak inla, ka zak ding uh thu le late siangtho takin, kihong takin ka zak theih ding uh Topa nangman na tate thupha hong pia lai in ci-in, na khut sungah Jesu min suangin thu ngen kia bung vanglianpa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Worship zong nuam semsem mate, Topa hong ompihna hang bek hi. Worship hong makaih U Mang Nu le a phoihte Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua i lungdam nadingin ah khutbetna tawm vok ziahziah ni. Khuahun hoih lo, khuahun nop lo kawmkal ah mate, ei teng ama biakbuk sung kaikhawm in ama min hong phatsak i biak Pasian minthanna ngah masa ta hen. Tuna kipat nading Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Isaiah a lian 41, a neu 10. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsakin ka hong huh ding a, nang hong huhin ka hong honkhia ding hi. I simkhiat Pasian kammal hi tan ciang Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nipi kal khit khat kal khat hong ompihna mate, gualzawhnate hong pia in, ama hong ompihnate hong kilangsak Topa min i phat hi. Tuna i hunte kipan Topa in la Pasian kammal Lai Siangtho luat ngah sam hi pah ni. Johan a lian 3 a neu 17. Pasian in leitunga a Tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin, leitung mite honkhia dingin a hong paisak hi zaw hi. Topa pen tungah nate hancing pa hi a, tawh ngah sam dindin hi. Johan a lian 1 a neu 3. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a, a kipiangsak na khempeuh thu tawh loin a kipiangsak khat pek om lo hi. Peter lian 1 a neu 1. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung hong piangsak hi. Luka a lian 1 a neu 4. Nang tunga a hong kigensa thute khempeuh, nang tunga a hong kigensa thute khempeuh a man taktak na theih nading deihsakna tawh ka hong gelh ahi hi. Paunak a lian 1 a neu 6. Bang hang hiam cih leh Topa in midikte ahih leh lamlakin huh a, migilote ahih leh siamang ding hi. Rom a lian 8 a neu 16. Eite Pasian tate i hihna thu eimah bekin gen thei hi loin Pasian Kha Siangtho in zong hong genpih hi. Sawltak a lian 4 a neu 11. Lai Siangtho in no inn lamte in na nilhkhiat uh suangtum pen innkiu sung bulpi a suak hi ci-in a gen pen hih Jesu ahi hi. Late number 23, tang 1na. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Late number 46, tang 10na. Hong hithiat unla, Pasian ka hihna thei un. Late number 22, tang 1na. Sakhi in tui nong sasak lunggulh hong bangin nang ka hong lawng ka hi, ka Pasian aw. Korin nihna a lian 5 a neu 17. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina nei ta ahi hi. Om hi ta tung lia Pasian hihna thei un. Nuamtakin lumin ka ihmu ta ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa aw, nangmah bekin lungmuanna munah nong omsak hi. Ko nuta in Sunday school la maw, phatna la khat hong nei nuam ung ei. Topa minthang ta hen. Ok, ko naupangte lam pan lamna khat hong nei nung ei leh. last forever. You will live forever. God, you are great. You will live forever, loving us forever. You will live forever. God, you are great. You will live forever, loving us forever. You will live forever. God, you are great. You will live forever, loving us forever. You will live forever. God, you are great. Can you feel it in your heart? Deep down in your soul, let the love of God move you, change you, raise your eyes to see the one who gave us all so much. Forever God, forever love. Can you feel it in your heart? Deep down in your soul, let the love of God move you, change you, raise your eyes to see the one who gave us all so much. Forever God, forever love. Pasian kammal pulak a tanote neu pen palian pen dong thupha hong piaksak hen la, mailam ah zong ama gam zai semsem nadingin ah Topa in thupha hong piaksak lai ta hen. Tua khit ciang lamna le phatna le lamna hong neisak Siannu le Hun Cing le hiah tanote zong Topa in thupha hong piaksak hen la, lamna hong makaihsak mate Sia Sian zong thupha hong piaksak hen. Tun ah i hunte mabanah paito ni in la, hun awng khat hong pak ni maw, hun awng khat. Pasian min phatna ahi zong, teci panna ahi zong, hun awng khat hong ni in la, tua khit ciang thuzaksakna om a le thuzaksakna ten hong zom to suak pah hen. Ok, om kia le tun sumpi donna lamah paito ni in la, sumpi ap hong neihsak dingin ah Lia Dim Dim om kha dia. Lia Dim Dim om kia le, hehpihna tawh Pa Sangpi, hehpihna tawh nang sumpi ngapna hong neisak in la, sumpi hong donsak dingin ah Sumpi tawh, Tungpi tawh, Lia Cing San tawh, amau tengin hehpihna tawh sumpi hong donsak hen. Tua sungin ah worship ten hehpihna tawh la khat hong makaih un. Hih teng a sam hi pah ni. Sumpite ap ni. Vangliatna le minthanna tawh kidim kote kong biak a vanglian Pasian, lungdam ung Topa, tuni in Topa nangman sun hun tawntung Topa ka nuntakna ka vai khempeuh ah Topa nangman nong ompih a, nong gualzawhpih a Topa, tuni in Topa khangno hun a biakpiaknate hi ciang Topa nang zangsak in hong makaih Topa na tawh lungdam kong ko uh hi. Topa kong paipih uh hi Topa, hih sumte Topa na mainuai kong ap uh hi Topa, nangman hong sang inla Topa, siangtho limci-in Topa nangman hong sang in Topa, kizatna kizekna Topa nangman a man nei Topa sum le paite nong suahsak ding uh in Jesu na min suangin na khut sungah kong ap uh hi. Sang a vanglian kote kong biak Pa Pasian aw. Amen. Hong leng ing e cih maw? Leivui panin. Sumpi ngapsak a tapa, Pa Sangpi le hong donsak a tungpite, sumpite, Lia Cing Sante, Topan thupha hong piaksak henla, a piakhia mimal kim khat ciat zong Topan thupha hong pia henla, Topan a zah tampin zong thuksak kik ngiat ta hen. Tuna solo ding Samuel Khai. Om lo, okay. Om kia le, tun i ngaklah mahmah mate, eite kha nung vak ding Pasian tapa, Sia Mung Lian, i zahtakna i vekpi na ding to ni la mate, Siapa hun a pia hi nin la, tua khit ciang, kei hong ding nawn lo dingin ah mate, tawpna, lungdam kohna, hun zawhna, Siapan nei suak hen. Tunai kei ni maw? Votisa hia, i khut beng nawn kei phot ni na, votisa hia. Vot ahih cianga ken sawt gen mai thei ka hih ciang maw? Tua ahih cianga i ci khawng sawt tu lo leng hoih lo ahih cianga themkhat kizan ni maw? I khe khawng hi ci ci phot ni leh. Upmawh lopi in sawtpi khawng gen kha leng mate. Ok, lungdam ei, tu kik ni le. Topa na ni hi zah bang a biakinn siangtho hong kaikhawm ahih maninah Topa min i phat masa hi. Thungetna nei pah ning. Topa tuni inah nangma hoihna ko na tate nong muhsak manin ka lung uh dam hi. Nangma hoihna a mu semsem dingin mimal kim thupha hong pia lai in ci-in Jesu Khrist min suangin kong ngen uh hi. Amen. Na thu sungah nuamsa ing cih la kua tengin sa sa den. A sa ngei lo om lo mate, a sa ten khut lam ni leh na thu sungah nuamsa ing cih la a sa sa limlim. Ok, a lam lote bel a sa lo taktak ci mai ni maw? Inah na thu sungah nuamsa ing cih la sa den sa zel hanga, ahih leh Pasian thu sungah nuam i sa takpi hiam? Tua ngaihsut huai sa mahmah pai ngei khangnote a diakdiak inah. Na thu sungah nuamsa ing cinah lawmte en kawm khawngah zong sa thei liangah lot ngah mate. Ahi hangah Pasian thu sungah nuamsa in Lai Siangtho i sim takpi hiam? Naupangte in bel tun Lai Siangtho lot ngah den mahmah ang gen khin lian uh inah. Kei bang tuni a diakdiak a ka thangahna hang pen Thangte in Lai Siangtho nih vei in gen ahi ve. Na notice uh hia? Thangte in nih vei in gen ahi ve. Inah ka khat vei tuahna ahi cianga tua hanga kong gen maw? Inah Lai Siangtho nih vei in gen, thum vei khawng a gen om le zong hoih zaw lai mate. Tua inah tua dena ka gen mah banga na thu sungah nuamsa ing ci la sa napi inah Lai Siangtho zong i sim ngei kei ahi le bel a min bek a la sa hi ding hi hang maw? Ciang tam ih maninah khat ka gen beh nop om inah, dena na thu sungah nuamsa ing cih la khawng kisa cianga tua banah ei pen praise and worship khawng la khat peuhpeuh nung makaih cianga a tamzaw khangnote hi pah maw? Worship makaihte tung khawngah a kinga mi tampi om thei e. No na hi kha uh na, kei hi kha ngei e. Kei hi kha khinta, a yang kei hi kha nawn lo tun. A tunga kei tua bang hi kha kai ve. Worship makaih mi khat tua hi zaw deuh leh, tua hi deuh leh cih khat nei kai ve. Ka Lai Siangtho sang kah tunga. Mi khat peuhpeuh khawng makaih cianga tua ni khawng nuamsa inah khawng ka khut khawng lam deuh cih khawng om e. Tua pen sia hi lo, ahi hanginah ka gen nop inah worship a kua kua in hong makaih hen. I phat pen worship makaite hi lo hiang, Pasian ahi i phat. Amen. Tua ih mana kei khat vei, kei thu hi lelin ken poisa lo, ken gen kik ning inah. Kei worship sima ken nuamsa den. Ka khut a sang thei pena lam. Ciang ka mit zong si bang hang. Ken ka phat pa thei. Amen. Tua ih maninah worship limlim la na sak ciang ahi zonginah a thu ngaihsunin Pasian min phat hi lecin nang pen a hampha hi ziau na hi ve. Mi na phat leh nuamsa ngei kei ni teh, koi mun koi munah. Ahi zong Pasian na phat leh Pasian pen hoih tawntung ahih manin Pasian min phat pen nuam lua hi. Amen. Tua ih maninah tuninah ken na Pasian uh hong phatpih lo. Hong ci sese ning, ken ka Pasian min ka phat hi. Amen. Tua ih cianginah khangnote a diakdiakinah biakinn i pai cianginah na Pasian min phat ding hi teh. Amen. na phat pen na biak Pasian hi ta hen. Amen. Tua hileh lawp loh nading, nopsak loh nading mahmah om lo hi ve aw. Kuakua in a makaih zong, nang le Pasian kizopna hi lel ahih manin ah, Topa nang na hoih hi ci ciang, hi mah ei, Topa nang na hoih lua hi cih dingah khutlap ding hi lel hi. Amen. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni in ah i senpi deuh ciang, ahih kei a leh nop i sak deuh ciang, mi in ah kam hoih tawh hong hopih deuh ciang, biakinn ah Pasian min phatna khong nuam na sa zenzen hiam? Nang hoihna hangin ah, nang thunget zawhna hangin ah, nang Lai Siangtho sim zawhna, tuate ahi lo ci lo kei ve, hi lua. Ahi hangah tua hang bekin ah, ei hoihna hang bek tawh biakinn sungah a lawp ding hi leng, i lawp hun ding tawm cih takah tawm ding hi. Tun gente a pak ning in ah, i tengah Sia Cin No, Sia Teng ci suk ziau ning in ah, ciangah Sia Nu, ciangah ka nu ci lai ni. In ah kha khat sung i worship kipat ma in ah, i worship kipat ma in ah, i vekpi in ah Kha Siangtho in ah a gamtat hoih loh teng sese uh teelkhia ding. A lungsim hoih lohte uh ahi zong, ahi kei vua leh lungsim hoih lo kong cihna hi lo maw? Ahi hangah Kha Siangtho in lungsim hoih lohte, i pau khelh khakte, i ngaihsutna man lo teng khempeuh Kha Siangtho in pen na mu luai ciangah tua teng teelkhia ding in ah, tua zawh ciangin ah hih tengah i projector tawh kap ding hi ta, i vekpi a en ding. Tua zawh ciangah, tua i et khit zawh ciangin ah Pasian min a phat uh ciang ngaihsun leu cin i vekpi in ah tua dinmun ah ding hi leng, nang mi khempeuh in na gamtat dan hong mu hi leh, tu in ah worship kipat sungin na khut na lam zong in suak taktakin na om zo mah diam? Tua ahih manin i hoihna hanga Pasian min i phat ding hi lo hi. Pasian hoih lua ahih manin phat ding hi zaw hi. Amen. Kei ka hoihna hangin ah, kei le kei, kei pen khat veivei hoih kisa, nungin ah zong gen ngei kai ve ken. Topa aw, hih ka nuntakna a hoih lo a om leh cih khawng a ci ngam ngei kai ve. Ahi hanga tua tun tel semsem in ah, Pasian mai-ah bangmah ka hih loh zia, ka kicin loh zia ka muh semsem ciangin ah, kei hoihna hang hi loin Topa hoihna hang bek hi cih thei ka hih manin ah phat nuamsa semsem ing. Amen. Tua ahih manin i hoihna hanga Pasian min phat ding hi kei hang. Hoih lua Topa ahih manin, biaktak lua ahih manin a phat den dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Khangnote, i thei hia? Khat tua pen a tawntunga i ngaihsut ding maw? Tua bek tham lo a, a diakdiakin ah, tua zah i sak ni, thu masa tam zaw zel in ah kei pen ka gengen leh paipai kizomzom, kizomzom in ah maw? Lai Siangtho hong sim pah ning. Nungin ah hih pen, i la sin lai-a, hun ka ngah lai-a sermon hi in ah, tua laitakin ah, i sawt thu gen lo ding kici ahih ciangah ken zong hih sermon pen ka bawl khitsa ahih manin ah a langkhat khen lian gen masak ding a. In ah tun pen a B part gen ding maw? Hi sese ding ahi ve. In ah, a yang tua ni zong sawt gen lo ding i cih leh minute 40 khawng gen veve kai ve. Nuamsa veve, kei bek. Kei mi khat le nih tawh ka hi uh leh zong kei thu gengen thei lel e. Ken nuamsa lel. Tua ciang ken gengen lel. In ah Lai Siangtho simna nei pah ni. Mangmuhna a lian 3 a neu 1 pan 2na. Sardis khua pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, Pasian Kha Siangtho sagih le aksi sagih a neipa thu gen in. Note gamtatnate ka thei a, note a si hi napi-in a hing min na pua uh hi. Tua ahih manin khua phawk unla, na neih lai sunte uh a beimang ma-in thasan pha kik un. Bang hang hiam cih leh na nasepnate uh Pasian muhna ah a cingtak nai het lo hi. A cingtak nai het lo ahihna thu ka thei hi. I simkhiat kammalte Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih tengah themkhat Nung in ah bel ka gensa hi in ah maw, hih khatna pen. Ahi hang themkhat kong behlap kik nop om in ah, tua bang hiam cih leh, note a si hi napi-in a hing min na pua uh hi. Hih bang hanga khatvei in gen kik nuam ka hiam cih leh, worship uah i pawi ah maw, i pawi sungah ni khat ni pen kei hong kihel man lo, ahi hanga online pana mu ka hi ve. Nuamsa lua, i vekpi a nuamsa. Mate worship makaite nuamsa lua. Nuamsa lua in ah a zan nihna pen kei kihel kha ka hi ve. Kei pen mawtaw, hua lama tute kisuang het kei unla. Ahi hanga ka lungsim ah gen ding ut. Tua ahih manin gen ding, nong, tua bang na gen nong cih uh leh zong kei ing ci lel un, ken poisa lo maw. Mawtaw a kikoihna mai lamah tu ka hi ve. Hua lamah tuten thei pah le uh cin. Kua ka cih, ken mi personal a ci lo maw. Mawtaw kikoihna lamah tu in ah, tua takah a first day a maw, hua makaite lawp mahmah hi ve, i vekpi a, ahi na leh. Makaite, worship makaite hi zongin ah, ei, i pawlpite makaih ni ahih ciang a kilawp ahi ve. Ahi hanga tua a ni nihna ah kei pen worship limlim ahih leh kei pen nuamsa hi den. Kei pen a khut lam in ah hi ci, ka mai lian ah tu in ah a kiho khawng ciang a kina khatkhat khawng om ciang kei hih ci lam nga leuleu in ah, amau ka muh loh nading lam, amah mit kisi den thei tuan lo ciang kihak ahih ciang a, tua bang ka om ciang a, tua ahih leh ka lungsim a hong lian mahmah pen worship khawng i makaih a, ahih leh a mai khawng a i om ciang a i lawp ahih leh tua i biak bang ci pen ka lungsim a hong lian mahmah hi ve. Worship leader ka hih ciang, no, worship leader te kisuang lo ding maw. Worship leader ka hih ciang bek a Pasian min phat thei a, amen a ci thei ka hih leh, leader ka hihna a phat ka hi ve. Pasian kipa lo kha mai thei hi, a ci nuam ka hi. Tu hih tung panin Pasian min phat thei ka hih leh, a nuai pan zong Pasian min ka phat theih ding kisam hi. Amen. Ei mi sungah i buaina lian penpen bang hiam cih leh, gamgi kinei den a tua hang ahi hi. Man na sa uh hia? Biakinn sungah gamgi kikoih in, biakinn i pusuah lian ciangin ah i mizia na teng kikhel ahih manin ah, Khristian mite, ei thu um mite maw, i mizia pen a kibang den ding ahi ve. Biakinn sungah nuamsa mahmah, thunget hat mahmah, suakta mahmah, ciangin ah mi hoih mahmah, mi gi mahmah, ahi hangin ah tua ahih leh tua bangin ah i hoih zo den hiam? Ci pen hih i pawlpi sungah zong al in ah, Kawlgam ah ciahpih le uh cin, Kawlgam pan liak le uh cin thuk lo ding hi. Biakinn sungah na liak khat uh pen, biakinn sungah al a, mawtaw sungah liak le uh cin, mawtaw sungah zong al veve ding hi. Ken no na vekpi un ah a tamzaw gen nop nei ka hih manin ah tua hong gen ding maw? Khat gen lai ning in ah, tua in ah bang hiam cih leh, ken mi na vekpi uh kong et et ciang a, Lai Siangtho simte khut lam i cih khawng ciang a, sim mel lo, a lam lo mi tampi om na hi ve vua. Ahi hang a kong et et ciang hoih ing sa mahmah. Bang hang? Kei nunga mawtaw i khawmpi ah, ni li ni, ni nga ni, ni no ni, nipi ni, Monday, tua teng mawtaw hawl in ah, a sun a zan a hawl bel hi lo. Ahi hang a Lai Siangtho sim vet lo, ciang a thu zong ngen lo. Nidang a ka room a ka khuk din dan a thu ngen lo. Ka lup ciang a ngen ziau bek. Tua bek a ni nga sung ka om pen, ka lungsim kihhuai dan le a hoih loh zia ken pen, kei le kei ka kimuh ciang a, midangte'n mi na hoih taktak hi ci ka hi ve. Tua in ah ka nuntakna na tampi hong sinsak hi. Tua ahih manin ah i vekpi in ah Lai Siangtho sim den in thu ngen den zo leng, no hizah a a hoihsa pen hoih zaw kan lai ding hi hang. Amen. Na thu sungah nuamsa ing bek ci-a la sa hi lo a, nuamsa takpi dingin Topa'n thupha mimal kim pia ta hen. Halleluiah. Note gamtatnate ka thei a, note a si hi napi-in a hing min na pua uh hi ci. A si hi napi-in cih pen gentehna khat zong ka gen khitsa om in ah, tua hong gen pak mai ning in ah. Tua in ah bang hiam cih leh, i vekpi a theih dingin ah biakinn sungah tu hi ve. Biakinn sungah tu in ah khenkhat ten phone en in ah, ciangah makai deuh khawng ahih kei leh siate deuh khawng i kiangah hong pai ciangah a en lo dan a kineih, mate, en hi ke, a en lo dan kineih. Tua bek tham lo in ah ihmu in ah, ciangah a phawk ciangah i cia ihmu in ah, a phawk ciangah ihmu lo dan a lu khawng cia sing in ah, a khe khawng tangsak leuleu cih dan e. Tua cih dan khawng a mihingte pen a ihmu hi napi in ah a ihmu lo kineih, a en hi napi in ah en lo kineih veve. Ciangah a hoih lo hi napi in ah a hoih dan a om veve. A kineih mihingte hi ve. Mani sa hia, kineih taktak hi hi maw? Dena ka gensa bangah tua Sia Cin No tawh, Sia Nu tawh, ka nu tawh min la kai ve maw? Tua dan lianlian in ah tu in ah ka nuntakna khempeuh tuma kha thum sung panin ka nuntakna teng a hoih loh teng hong mu lian leucin ka thugen ngai nuam lo ding na hi ve vua. Na ngai nuam uh na, na ngai nuam uh, na ngai nuam dingin lamen lo zaw kai ve. Aina, tua hi ciangah i kitheih ciat lohte khawng hoih mahmah hi ve. Khat veivei ciangah mailam zing ciang hun khawng thei leng i ut, tuate khawng theih nop ding hi dekdek lo. I theih loh pen hoih lua, nang a ding hoih lua, na ta a dingah zong hoih lua. Amen. Tua i theih loh pawng lungdam ding hi zaw hi. Thei leng kuamah a kilem ding om lo ding. Kuamah ki-en thei lo ding hi lai hi ve. Tua i theih loh pen Pasian hoihna hi cih thei a i lungkim mahmah ding hi lel hi. Amen. Bangbang hileh tuni in ah na suahtakna bang hiam nang? Kei na dang khempeuh ah suahtak ut lo hi keng, ahi hangah Pasian kammal kanah ka suahtak nopna om lo hi. Amen. Tuni in ah nang bang a suakta na hiam? Pasian kammal i suahtak nang hi. Amen. Mi kam khat hangin, mi kammal khat hangin ah maigum thei a, mi kammal khat hangin ah khitui luang thei na hih leh, hih Lai Siangtho bangzah, verse bangzah om a na thei uh hia? 31102 thu, verse om hi, hih sungah. Tua 31102 om ahih leh, tua hih 30 val om in bang hangah lungdampih zo lo ding hi Pasian kammal. Amen. Kammal khat tawh khitui luang thei na hih leh, hih kammal 30000 val tawh hong lungdam thei in. Amen. Hih ka sim ciangin ah thahat kik zel ing. Amen. Hih ka muh ciangin ah, ka Lai Siangtho ka lem ciangin ah thangguan kik zel hi. Leitung en leng ka zi tawh ko kum 6 tun a kikhen ding hi ta. Mi zi khawng tun ciangin a lam khat pan eng zong hi maw. Ciangah mi thupha hi ve, ahi hangah en ei hang tung lo ciang na kisa hi ve. Ahi hangah tua tung bek a kinga hi leng na sa den ding hi veng. Ahi hangah Pasian kammal ka sim ciangin tua in thangguan kik zel hi. Hong nuamsasak zel hi. Amen. Tua ahih manin i vekpi in ah i suahtak nadingin, i hat nadingin ah Lai Siangtho mah ciah kik in, Lai Siangtho mah sim kik ni. Tua hileh i hat ding hi. I hatna, i kalsuanna zong man ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Hong theisiam un, kei ka gen leh kizom gawp in tua cia pai kha in ah hih ka lai zong mangngilh zel ing in ah. Tang 2na sungah lut ni in ah, tua ahih manin khua phawk unla, na neih lai sunte uh, na neih lai sun uh i cih ciangin ah, hih Lai Siangtho in ah a deihpi pen in bang hiam cih leh khua phawk kik dingin hong deih ve. Khua a phawk kik dingin. Tua ahih manin ah na neih lai sun uh a cih ciangin i neih lai sun bang hi ding tu in ah, biakinn kikhawm sam ni e i cih ciang a biakinn i tun ciang tua i neihte, tuate, tua ciang bek tawh hi loin tua pen a behlap dingin hong deih ve Topan. Amen. Kikhop ciang bek hi loin ah, va kikhawm sam ni e cih ciang bek hi loin a hun man a tunna hi pah, tua tawh behlap ding hi hang. Amen. Tua bek hi lo dingin ah, a hun man a tung bek zong hi lo dingin ah, worship-na, Pasian min phatna, dena ka gen bangin mi bia mi phat hi lo na hih man, na Pasian phat na hih man suakta takin na phat ding hi lel hi. Amen. Tua na behlap kul hi. Tua na neihsa nang na kep kei a, na letsak kei a ahih leh tuate damdamin hong bei ding a, ni khat ni ciangin biakinn tung zo lo nu na suak ding hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho in hong deih pen kiphawk kik ding hong deih ahih manin tu in ah lawpna themcik khat na neih lai leh zong tua na lawpna hong behlap in. Amen. Tua na behlap kei a ahih leh Pasian in na lawpna hong behlap ni ngei ci-in piak beh lo ding hi. Satan pen 24 hours na sem, ready den, tua in hong guksak lai ding ahi ve, tua na tawm zong. Ciangin ah i tate ahi zongin ah kuamah ciat, zu ne khawng om a, zatep khawng om a, a ut bangbang a, a kalsuang khawng om khak leh biakinn tua bang a maizum huai ci-in kuaman i tate gen thei lo ding. Amen. Ei bawl phat zawh ahih leh i tate pen sia lo ding hi. Amen. Ei bawl phat zawh hi loin Pasian bawl phat ding hi. Amen. Ei pen ei mahmah Pasian mai-ah ki-ap in, Topa hong puahpha in ci-in ki-ap in, midangte leh a hoih kei a ahih leh biakinn kikhawm ding a deih lo. Man lo hi tua pen. Pasian puahphat ding hi, nang puahphat ding hi kei. Amen. Ei pen ei le ei kipuahphat sawm in ah, i hoih zawh ciangah biakinn tun sawm, Pasian in nang a koi hong puahpha nawn ding. Ei Pasian puahphat ma, ei le ei kipuahphat sawm in, en san, tha san cih taka san in ah, tua pen ken a hoihna zong om in, a hang a hoih lohna zong om sa ing. Tua ahih manin i hihna bangbangin Topa khephung zuan hi leng, Topan eite pen hong puahpha in, Topan hong khel ding hi zaw hi. Amen. En Topa sep ma-in en sep sawm hi ciangah, tua pen Topa dingah zong nawngkai khat ding hi cih lamen ing. Tua ahih manin ah i hihna bangbangin i hoih i sawm pen sia ci keng. Ahi hangin ah i hihna bangbangin ah Topa mai-ah kisuan kul se loin Topa mai-ah ding ngam mai ni, Topa mai-ah pai ngam mai ni. Tua hileh Topan nang le kei hong puahpha lah lo hi. Amen. Kei bang khat veivei ciangah tuna ka kisik mahmah kha pen bang hiam cihleh, mi khawng, ka naute khawng mahmah ahi zongin ah, tua hih ken maw, tua hih ken maw ci ciang, a hih veve uh ciang ka heh suak in ah, tua bangah na hih leh ci-in ah kam khauh khawng a pau thei kei ve. A hang tam lo ding maw. Tua khawng pau thei in ah, a hangah kei mahmah ka kingaihsut kik ciangah mihing in ah zongsat kinei tek ahi ve. A khente pen phone khawng zong a zongsang om ding mate. Ciangah pau mawkmawk cih khawng, a ut dandan pau cih khawng zongsang, hong zongsang ngiat thei e. Ciang kam hoih lo pau cih khawng kam pan a a pusuak ziau om e mate. Tuate khawng a zongsang ngiat om e. Tua hi ciangah tuate khawng a zongsang ngiat om in ah, tua pen, tua hi leh ei le ei kikhel zo na, kikhel zo dek lo tua pen. Tua hi leh ei hong khel ding pen a tawpna Pasian bek mah hi ve. Tua hi ciangah ken ka naute ka tungah ka heh pen, aw, kei pen ka hilh ding ken hilh khin ta. Ahi hangah a khel ding pen Pasian hi cih tun ka muh kikkik ciangin ah, naute khawng deihsak lua, phuai dekdek khawng om thei e. A hang tua pen na hi vet lo, na man vet lo hi. En pen hoih taka hilh dingin ah, i nuntakna ah tua phuaina sangin Topa hong muh ding thupi zaw hi. Amen. Amen. Na nuntakna ah na hilhte khat in hong zui in hong zui pah kei zong Topa a muh naknak ahih leh hong zui kik veve ding uh hi. Amen. Na phuaise sangin ah Topa hong muh leh hong zui lo ding uh hi cih hong gen nuam ing. Tua hi leh ei Topa a nei mite kici ahi na le, tua hi leh Topa nei, Topa Kha Siangtho omna munah bang om? Lungnopna, khamuanna, na khempeuh kicing. Tua hi leh lungnopna, khamuanna ei bekin nei hiam, i hih leh, ahih kei leh hong mu, nang hong mu tenah, nang hong muh ciangin khamuanna nei mah uh hiam? Tua kingaihsut huai sa mahmah kai ve ken. Kei mahmah ah zong om hi ci keng, tua mi tenah nang hong et cianginah, e, kei khamuanna ngah ing ei, kong muh ciang hong cih dinginah, tua bangin hong cih ding bel lamen tuan keng. Ahi hanginah hih ka nuntakna tua ka neih ahih leh tuni zing ciang ahih kei a leh zong mailamah a om loh phamawh hi. Amen. Tuninah ken ka innkuan sung khawng ka gen theih zel pen mi tampipi zong thupi pah lo hi ci kai ve. Mi khat hi lel ding. Pasian lungkim mahmah dinginah, tua zawh cianginah Pasian ompihna a ngah mi, a ngah nu, a ngah pa na hih nak leh Australia pan zong mi nong delh lel ding hi ci kai ve ken. Mani sa hia? Kawlgamah a khoih lian cianginah mi khempeuh damin a hoih a dam a Pasian mi zat mi ompih Kawlgamah tu-inah om hi ci lian leh ei pawlpi sungah ci ziau ni. Ei pawlpi sungah mi tampi in ticket la-in delh ding ahi ve. Tua pen hi takpi ahih leh mi inah a khoih limlim mi dam hi cin, amah Pasian mi zat mahmah hi cih leh mi in delh ding ahi ve. Hih gam pan zong mi tampi in delh lel ding ahi ve. Tua mah banga tu-inah khangnote a diakdiakin Topa ompihna tu-inah mailamah Topa ompihna nang na ngah ngiat a, Topa nang hong ompih ngiat a ahih naknak a ahih leh mi in nang hong muh cianginah zong lungnuam ding uh hi. Amen. Nunginah zong ken gen, khatvei gen khin ta inginah, Mizote hi sese inah tua pen. Ahi hanga a min pen R. Lal Lungmuan kici ahi ve. Tua pen vanleng sungah tuang inah, tua a vanleng a tuan laitak uh pen huihpi nung gawp, huihpi nung gawp inah guah zu gawp ci ahi ve. Tua hi ciah a vanleng uh pen tua laitakah i tu thei lo inah leng kawikawi ci ahi ve. Cianga a vanleng khong ging gawp ci. Mite la, mi lau lua in awng ngeingai uh in a om laitaka nupi khat in tua thugen zelpa vanleng sungah a tut pen mulian ahi cianga aman a safety vanzat ding limlimte pen koihkhia in hua mipa hih vanleng sungah om ahi man vanleng kingei lo ding hi ci ci ahi ve. Tua zahin mi in Pasian mite a muh uh cianginah lungnoppih uh hi. Amen. Tua ahih manin tuninah ei Pasian mite, Topa tanu tapa a kici tuinah nang le kei mite in hong muh cianginah worship makai mai maw, musician mai maw inah hong muh a, ahih kei leh pawlpi upa mai inah maw hong muh, ahih kei leh lungnop, kei hi taka om leng suakta ding hi ing, ka lungnuam hi, lungnopna ka mu ding hi ci-in nang hong en hiam cih i kingaihsut ding hoihsa ing. Khat hong gen pak lai ning inah, a senpi ciang bek inah Pasian min phat ding ci leng tuni inah Pasian min hong phat lo ding kai ve kei. Ko dena ka nu tawh bel a kitawng hi lo kai ve vua. Ahi hanga inah themkhat kinial kai ve vua, kong pai mah vua. Ka kinialna thu bang hiam cih leh ken nunga thu gen inah ka thugen pen aman hoihsa lo. Ken la hoihsa. Kei gen pen bang hiam cih leh ken pas la limlim ka sak cianga kei sa mawkmawk lo ve. A thu ngaihsun. A thu ngaihsun inah khat veivei cianga nui kawm khawng a la sa kai ve kei. A thu ngaihsun lua. Tua dana Pasian min phatna dinga Topa nang na hoih hi ci-in, Topa ka nuntakna hoih zia khawng ka ngaihsut cianga nui kawma Pasian min phat nuamsa lua. Ka khut khawng bang khat veivei ciang hi sang sau zaw lai le ut kai ve. Tua za a nuamsa. Ahi hanga khat veivei cianga i late bang hiam cih leh tua ken pen pumpi hi, pumpi tak tawh ci kai ve. Pumpi tak tawh ka ngaihsut ciang, la ka sak cianga hih la pen ka ci om e. Tua inah bang hiam cih leh Kha Siangtho hong kibuasuk in cih pen, huihpi bangin hong nung in cih khawng. Ciang e, mei bangin hong kuang in cih khawng om hi ven maw. Tua hi ciangah tua sese pen ken hih pumpi takah ka ngaihsut ciangin ah hih i mic pen bum sang khin ciangah i vekpi a linglak i ve, tun zong linglak na i ve vua. Aina huihpi bangin hong nung hi leh ken pen kha dana ngaihsun hi lo maw. Ahi hangah keima ngaihsutna pumpi takah ka ngaihsut ciangin ah i vekpi a taimang ding i ve. Huihpi bangin hong nung aw hi leh maw, ka cih ciangah a la thu ka ngaih, hi cia ka ngaihsut ziauna ah mei bangin hong kuang ci. Hi cia kha lama huaci lama a ngaihsun hi lo kei ve. Ahi hang mei bangin hong kuang in hi leh nidanga mei a kuang, Moses in a mei kuang mu mate, sing kuang in ah tua, singbuk kuang in ah tua a lau ei ve, buai ve mate. Tua mahmah tu in ah ei hi teng khawngah, i teng a i om lai khawng in ah hih khawng kuang lutlut leh ei ci i lasak i vekpi a khawl ding ei ve, music te bang khawl lian ding ei ve. Tua bang ka ngaihsut ciangah ken, tua pen ken ka nu kiangah pumpi takah ka ngaihsut ciangin ah i lau ding i sa hi hang ka ci ei ve. Tua ka cih pen ka nu in a kha lama ang gen ciangah ken, nu ken tua ci danin ken ngaihsun lo, ken pen tua ci danin ka ngaihsut hi ci-in ah themkhat kigen kai ve vua. Ahi hang tua gentehna in tua ka kikamtamna bek uh tawh hong pai hi leng kei ka nopsak ciang bekin ah, a senpi ciang bekin Pasian min phat ding hi leng hih tengah Pasian min dena worship ciang zong phat zo vet dek lo ding kai ve. Ka nu zong lam zo lo ding ai ve. Ahi hang ka nu pen tua thu ah kinga lo hi, kei zong tua thu ah kinga lo hi ing cih pen tua hong kitelsak ai cia tawn gawp dektak kai ve kei. Dena tua thu bekah tun i vekpi a tua deihna nei kai ve. Tua ka deihna in bang hiam cih leh thu khat peuhpeuh hang bekin ah Pasian min i phatna khawl lo ding hi hang a ci nuam hi hang. Amen. Tua thu khat peuhpeuhte pen koih phot ni. Tuna i phat pen a phattak Pasian hi photphot a, a biaktak Pasian hi photphot a, mi Pasian hi lo a, ka Pasian ahih manin ka phat ding hi lel hi. Amen. Ui, a tua ahih ciangah kei dena tawn gawp dektak themcik bekin sam in ah, ahi hangah a tawn lo bek hi ing. Tua teng ta khawl phot leh zial ni maw. Dena i neihsunte i cih sungah hoihna, maitaina themkhat themcik zong i neih leh tuate bangci behlap ding. Lungnopna i neih leh zong tua i lungnopna pen kei lungnop lo cih khawng leh a siasia a tuamtuam khawng ngaihsun lo ding, lungnopna ngaihsut beh ding hi hang. Amen. Maitaina na zon beh leh maitaina na ngah, na mu semsem ding a. Amen. Ciangin ah mi hoihna na zon semsem leh mi hoihna na mu semsem ding hi. Amen. Ahi lo lam i zon leh ahi lo lam kimu semsem ding. Tua ahih manin ah a hoihte behlap ding hi hang. Amen. A hoihte a behlap zo semsem dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Kei bang dena ka lungsimah naupangte a mai-ah hong pai un, hong lam un a cih ciangah kei bang naupang teng khempeuh pen sawlphei mai ding ka hiam? Upate bel sawlphei, kei sawlphei leng a pai lo om ding ahih ciangah cih ka lungsimah hong om e. Tua bang hang hiam cih leh ken tua lian laitaka gen nop khat nei sese e. Tua pen bang hiam cih leh naupangte bang hangah mi maisak pahpah uh a, bang hangah amau heh in a hang mi maisak pahpah uh hiam cih hih psychiatrist te khat in bang gen hiam cih leh mihing khat pen a khua-ul a tul ciang ci hi ve. Pasian in i khuak sungah endorphin koih hi ci. Tua pen na en leu cin endorphin pen a bang drug hiam cih. Tua pen tua koih in ah tua pen khua-ul a tul ciang ci se. Khua-ul a tul ciang tua zong i lungsim pan pusuak hi ci. Tua lungsim pusuak in ah tua in ah i lungsim i ngaihsutna teng khempeuh tua in ah nuamsak hi ci. Tua drugs pen tun ei drugs zu khawng a i Pasian in i lungsim pan a pusuahsak loh hoih luai ve mate. Zu tha pen kap mang thei uh e, ahi na. Ciangah kitom gawp thei uh ei ve. Ahi hangah zatui tha pen, zatui a zang limlimte pen dik mahmah se uh ei ve. Ahi na le, hih cih ciat se ei ve ei maw. Zatui zangte gilo mahmah ci om lo. Zatui khamte khawng dik hiuhiau in ang an tampipi ne ci. Zukhamte ahi leuleu le gilo cita gilo in kuan hong nap cin an thuk leng kam nih khawng bakin tuk pekpak le lu ci ei ve. Tua hi ciah Pasian in i lungsim pana endorphin a pusuahsak khawng Pasian pen Hoih lua hi maw. Tua ahih manin naupangte bang hanga mi maisak pahpah uh cih leh, amau a khua u lua suah ciangin tua endorphin zong a khuak uh pan a pusuak ci se hi ve. Bangci pusuak hiam cih thei keng. Ahi hanga tua siavuanten gen ahih cianga, amau a thei zaw ahih cianga maw. Inah, tua ahih manin ei zong tu inah i lung khawng a dam theih den kei a, i mai khawng a gumgum leh, ka guai. Inn tut ciang bek hi loin themkhat inn khawngah exercise la inah lam zel ni e. Ciang Pasian min phatna lam sese zong hi lo a, i cia hih thei ahi ve. Khua ul tul nadinga, i cidam nadinga hoih dinga, i ngaihsutna na teng khempeuh a ding hoih ding ahih leh sep ding hi lua hi. Amen. Kei bang sem lua kisa a, tua ka ngaihsutna kawm zong hi la suah in nakpi takin ka lungdam theihna ci kong kei bek lamlam lel inah tua in maitaisak mahmah lel ahi ve. Hehsa ka room ka tun toh tampi om, nuisa ka tuah hun tamzaw hi. Amen. Maigumsa ka room ka pusuah tawm mahmah. Hehsa ka room ka kahtoh hun tampi om, ka tuahsuk ciangin maitai vekvek inah tuaksuk den hing. Bang hang, ka room ah kei Pasian min phat a lam. Limlang mai khawng ka ki-et ciangin ah, na maigum ciangin ah na mel hoih kei. Tua ciang na om lian ciang na mel hoih, ci-in kei le kei khawng kinuihsan lel kei ve kei. Mi in hoih hong sak loh hang nang le nang hoih hi teh kici lecin a kuaman hong nial thei lo, nuam lua. Hoih pen teh kici lecin zong a man hi pah hi ve. Tua ahih ciangah mi hoih hong sak pen i ngak sangin ah nang le nang hoih kisa ziau lecin nang a nuamsa hi pah lel hi teh. Amen. Tua ahih manin ah i dam nadingin ah Pasian thu sungah ahih banah lamna diannate khawng zong na om lua hi cih tua pen a tel dingin Topa'n thupha hong pia hen. Bang hang hiam cih leh na sepnate uh Pasian muhna ah a cingtak nai het lo ahihna thu ka thei hi ci. Hih John in a gelhna, tua ahih manin tua den ah i gensa teng khempeuh ah ei pen i gamtatna kicingtak vet lo hi ve. Ahi na leh phatna ahi zongin ah, Lai Siangtho i simna ahi zongin ah, na khempeuh ah kicingtak lo. Ahi hangin ah Jesu khephungah zuanin hi leng, thasan kik hi leng, tu-in ah Topa mai-ah a etteh, Topa mai-ah a etlawm nuntakna, Topa mai-ah a ettheih nuntakna a nei ding vive hi hang. Amen. Tua dingin ah bangah i sep ding om? Thasan ding. Thasan ding bek ahi ve i kisap. Na hoih i neih sunsun, biakpiakna i utna khat peuhpeuh ahi zong tua sanga tamzaw deuh Pasian a dingin ah, hun i piak zong tua sanga tamzaw deuh, i thungetna zong a tamzaw deuh, i maitaina zong themkhat tamzaw deuh. Tua bangin ah tha i san ahih leh Topa ei tungah lungkim ding hi. Amen. Tua banga thasan a khua phawk kim ciat dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingto ni in ah, siapa in ah thungetna tawh i hunte a man hi ni. Thungen ni. Topa Pasian, tuni tak khangnote makaihna tawh biakpiakna nangmah kiangah kong ki-ap uh om mah bangin a pat a lai a tawp dong lungkimhuai tak nong zawhpih man lungdam thu kong ko uh hi. Na kammal ka zakte uh ka nuntakpih siam theih nadingun hong nungtasak, hong hingsak, hong etlawmsak, hong palhsak, hong gahphasak Kha Siangtho nasepna thupha mimal kimte tungah hong kicingsak inla, tua thupha tawh inn lam hong zuan kimsak ta in. Tuni nuamtak biakpiakna nong zawhpih mah bangin zing ciangin ah zong a nuamzaw sem in ah Topa Pasian in mi a tam theithei hong kaikhawm a, biakpiaknate nuamtak nong neihsak nading na kiangah ki-apin thu hong ngen ung. Ka kikhen uh ciang na thupha tawh hong kikhensak ta in. A sisan manpha tawh hong tankhia i mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a Tapa khat neihsun nangawn haza lo hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim lam hong lak den Kha Siangtho ompihna thuphate in tu le tawntungin note tungah hong om den ta hen. Amen.